Былыыр-былыр орто дойду саамай ортотугар хаһан да хагдарыйбат оттоох-мастаах элбэх күөллээх олус уһун киэҥ хочолоох сир баар эбит. Бу хочо соҕуруу өттүгэр таас хайалар былыт курдук дьэндэһэн тураллар, оттон арҕаа өттүгэр араат байҕал долгуннара түлэҥнииллэр. Хонуу саамай дьогдьойор саалыгар аал луук мас үүнэн турар. Бу сыпчаала үөһээ дойдуга тиийэ тахсаары гынан баран, үөһээҥҥилэр өһүргэниэхтэрэ диэн оттон силиһэ аллараа дойдуга киирээри гынан баран абааһылар кырыахтара диэн тохтообут. Орто дойду кыыһын үчүгэй үөкүйдээни адьарай ааттааҕа уот уһутаакы уоран илдьэ барбытыгар Сабыйа баай хотун Ньургун Боотурга көмөлөһүннэрдэ. Ньургун Боотур тимир дьиһигистэй абааһыны хотон ыһыахтыы сылдьар дьоҥҥо тиийдэ. Сабыйа баай хотун кинини көрдөһүүлээх тоһуйда. Дьэ уолбут күндүбүнэ бу хоту үчүгэй өһүтэн куолуттардан кэпсэтэ барыта да табыллыбата. Ол кыыһы быһыы орто дойду үһээ дойду бухатыырда барбыттара да сурахтыын сүттэ. Онон эбэбит эмэ хаалын, оҕолорбутун быһаатаххына эн эрэ быһыаҕын. Ньургун Боотур ити курдук сорудах ылан айыы дьонун быыһыы ыраах айаҥҥа туруммут үһү. Айаннаан иһэн арай көрбүтэ, биир кыталык кинини көрбүтүнэн көрөн кыырайан иһэр эбит. Кыталык кэлэн бухатыыр аттыгар түһэн баран айыы умсуура удаҕан кубулуйан хаалла. Ээ оҕом, ыарахан сордоххо баран иһэҕин. Тыыннаах төнүннэххинэ, айыы дьонуҥ бухатыырдарын быһаатаххына эн барыаҥ. Эйиэхэ айыы табако, аптаах кымньыытын аҕаллым. Бу кымньыы баалдаххына батыйа да буолуо, баалдаххына куйах да буолуо. Кымньыыгын кытаатан сүтэрбэккэ тутун. Чэ уонна ыксаатаххына ыҥыраар. Ылаах буоларбын чугаһыам. Үһээ дойдуга да буоларбын намтыам. Ньургун Боотур эдьиийин Айыы Умсуура кытта сылластылар, уурастылар, онтон эдьиийэ кыталык кыыл буолан үөһээ дойдуга көтөн хаалла. Ньургун Боотур дьураа хара атын кытта салгыы айанныыллар. Өр-өтөр гымматылар, муус байҕал кытыытыгар тиийэн кэллилэр, дьураа хара ат сахалыы саҥарда, киһилии кэпсэттэ. Дьэ оҕом, ыарахан сордох Анньа-анньа, ишилээтэ ишим, муус байҕалы үрдүнэн Хотун күнүн кэллэ, байҕал тутул баатаах хайаҕа уот угутаары олорор, ол хайаҕа киэҥ түбүктээх сытар. Биһиги киһибит кулгааҕын тыаһа куһугуруу түстэ, байҕал ортотунааҕы таас хайа үрдүгэр көтөн кэлэн хорос гына түстүлэр. Ньургун Боотуру өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, от-мас диэн торгу сыстыбатах сымара хара тааһынан көрбүт дойду эбит. Ньургун Боотур атыттан ыстанан түстэ, ата халлаан диэки көтөн сиэлэ кутуруга субуруйа турда. Ньургун Боотур төттөрү-таары хаама-хаама ырыа ыллыы сырытта. Дьаныйа уойанаатырбыт уотуртааҕыны оролуут күн чугаһа Рах барыгытыга тох барыгыт бар-бор обукку тараабыппын истиһэ тиийэн кэллим Инньэ диэтин кытта хантан да кэлбитин харахтаабакка хаалла, уот садаҕа моҕой кэлэн Ньургун Боотурга эриллэ түстэ, атаҕын тумсуттан хабарҕатыттан диэри хачыгыраччы эрийдэ. Бу уот уһутаакы уот садаҕа моҕой буолан кубулуна сылдьар эбит. Уот уһутаакы саҥалаах буолла. Биһиги киһибит хаһытыы түһэн баран тыыллан чинчигинээтэ, уот садаҕа моҕой бэйэтэ быһыта бара сыста, кыайан тулуйбакка Ньургун Боотуру ыһыктан кэбистэ. Уот уһутаакы бэйэтинэн буолан хаалла. Дьэ охсуһуу киэнэ омуннааҕа буолла, абааһы буола батаһынан туора-маары дайбаан барда. Биһиги киһибит кымньыытынан кылбатан таһаарбыта кылабачыар кылыс буолан хаалла. Бу дойду очуос хайаларын тоҕута сыстылар, муус байхал мууһа алдьанна, буор сыыс өрө ытыллан тахсан туох да көстүбэт хараҥата түстэ. Бухатыырдар орулуур 30 күнү быһа охсустулар, ол тухары таҥастара алдьаммата, күүстэрэ эстибэтэ, уохтара харайбата, уот уһутаакы этэр. Ити курдук тыл-тылларыгар киирсэллэр, онтон икки аҥыы утуйа бараллар. Ньургун Баатыр утуйан тараа сыппата, кини сиргэ киирэр холороон устун аллара түстэ. Бу уот уутаакы уораҕай эбит, барыта таас холороон эбит. Ньургун Боотур абааһы аспаҕар киирэн кэлбитэ, үчүгэй үөкүйдээн уонна күн дьирибинэ тимир сыабынан кэлгиллэн тураллар эбит. Кинилэр Ньургун Боотуру көрөн соһуйан, куттанан олоро түстүлэр. Айыы бухатыыра манна дьулаан көрүннээх буолуо дии санаабатах эбиттэр. Ньургун Боотур этэр: Дьоҕото киһи борордук, икки борордук кэмин кэллэ. Отуҥнааны орулуу үс маһа асыстым да, охсох сирин булбатым. Дьоһоторук отуҥнаакы кэлиэҕэ, кэллэҕинэ аббаһыран көр, ол күҥҥэ сымнаа сирин дабатайна сытыаҕын. Инньэ диэн батан бухатыыр эргичис гынна да турбутунан мэлис гынан хаалла. Уот уһутаакы 30 күннээх түүнү быһа утуйан барылатан баран уһуктан олор түстэ. Үчүгэй үөкүйдээн олорор хоһугар сарылаабытын арсайан киирэн кэллэ. Үөкүйдээн Лукуо абааһы көстүүтүгэр марылаччы ытаан барда. Дьэ, бу хантан кэлбитэ биллибэт түктэрбээлээх бухатыыр киирэ сырытта. Уот Уот уһутаакы диэн кус кунатын тоһуппат мөлтөх киһи эбит, дьэ соторун эһи дойдугутун алдьатыам, дьиэҕэ киҥ-уоккутун үнтү тэпсиэм диэн таҕыста. Абааһы атын буола түстэ. Уотуһутааҕы киһиргээн өтөҥнүү турдаҕына эмискэ уот күлүм гынна Ньургун Баатыр баар буола түстэ. Кини айыы далбар кымньыытынан абааһы уолун түөһүн хайа охсон кэбистэ. Уот уһутаакы хаһытаабытынан сууллан түстэ. Ньургун Боотур абааһыны иккиһин охсоору кымньыытынан өрө уунна, ити кэмҥэ үчүгэй үөкүйдээн хаһытыы түстэ. Ыйан убайбыт иккиһин охсума, иккиһин оҕустун да Бу күтүр тиллэн кэлиэҕэ, алдьархай бөҕөтө тардыаҕа. Уот уһутаакы албаһа табыллыбакка хаһыытаан баран өлөн хаалла. Ити курдук Ньургун Боотур үчүгэй үөкүйдээн уонна Күн Дьирибинэни абааһы уолуттан быыһаата, үчүгэй үөкүйдээн Күн Дьирибинэ абааһы хаспаҕыттан таҕыстылар. Байҕал үрдүнэн көтөн субуруһа турдулар. Ньургун Боотур абааһы хаспаҕын үлтү тэпсэн кэбистэ. Хараа-дьураа хара атын ыҥыран, муус байҕал туораан, инниэкки барбыт дьону батыһан бара турдулар. Оруолларга оонньоотура Ньургун Боотур, Сёма Захаров, Дьураа Хараа Данил Киргасов, Сахыйа Баай Хотун Салина Колосова, Айыы Умсуура Удаҕан Уйгуна Сопронова, Үчүгэй Үөкүйдээн Нелли Пухова, Уот Уһутаакы Күндүл Рязанскай.